Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saum huab saum cua lossis saum YouTube ntxiv dua na. Sij hawm hnub no ne ces tuaj xyuas pob kws nyob rau ntawm hav teb vawg ntoo ntawm no na. Thaum lub caij nthua vawg no ces cov vawg sib sib vawg tuag tas no ces muab yuav ib co pob kws tuaj cog xyaw rau cov vawg ntoo ntawm no ne ces thaum ntawd cov vawg ntoo ces luaj li no lawm na. Ces cov pob kws twb siav daj qha lub lawm thiab na. Cog ntau ntau ntawm puag hauv tej no, puag tom tej no lawm na. Rov qab cov puag tim tej no ne ces yog nyab laj li kas fes lawm. Ub, cov pob kws no mas tsis muaj pob li na. Tsis rau chiv ces tsis muaj pob li. Pob me me aiv xwb na. Pob kws luaj li nej pom no xwb na. Pob kws ces luaj li no xwb. Cov no ces yog pob kws txua xwb na, tsis yog pob kws nplaum na. Cov pob kws no ces cov nej pom daj daj qhov txoob daj daj ntawm no ne ces nws yog cov pob kws nplaum na. Cov pob kws nplaum ces nws siav heev dua no ces nws daj dua lawm na. Ces nws ib ntau qhuav zog ntsis lawm. Tiam sis cov pob kws txua no ces nws siav qeeb zog no ces nws tseem ntsuab ntsuab. Cov pob kws nplaum ces nws daj plhaub li nej pom no. Lub no ces pob kws nplaum daj plhaub na. Mus saib lawm puag hauv tej no saib cov pob, muaj pob loj na. Cov pob kws no ces tsis muaj nyiaj yuav chiv rau w rau ces tsis muaj pob li na. Ib co pob me me thiab, cog tau pub qaib na. Cov no na, pob kws luaj no xwb na. Ntsus no los hauv no ces muaj muaj pob kws tiam sis tseem tsis tau daj li ces tseem ntsuab ntsuab li cov qhov nyuag txooj vawg xwb na. Qhov txooj vawg ntoo nyob rau hauv xub hauv no thiab no ces thiaj muab cov pob, thiaj yuav cov noob kws tuaj cog rau kom los pub qaib pub npua. Ub, pob kws nas noj kawg thiab na. Thaum no ces cov pob kws no nas muab noj lawm, txooj no ces nas muab dua ib lub zoo li nej pom no lawm, nas muab noj ntev lawm na. Noj ntev qub zog lawm, noj ib lub no thiab. Cov xub twb duav duav tseem muaj nas noj pob kws kawg li thiab. Mus xyuas los puag hauv no saib puas muaj nas noj, ntev ntev los lawm deb deb no ces tsis kheev tuaj xyuas thiab. Tuaj xyuas pob kws no ces ub, yus fab kawg li hauv tej no na. Tej no ne ces fab heev li lawm. Muaj yuav qaib kawg li lawm. Tej no ces nas muab noj noj lawm thiab. Tsis tau lub sij hawm ntev loo no ces tsis tuaj xyuas no ces nas muab noj heev lawm. Tej no nas muab tho tas lawm. Muaj yuav qaib kawg li lawm ib tsoom phooj ywg. Teb chaws ntawm no ces lub sij hawm no ces muaj yuav qaib kawg li na. Saib cov pob kws no ces nas muab noj zoo li nej pom no na, nas muab dua zoo li nej pom no. Nas muab noj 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 ib nrab na, saib na, nas tseem muab noj lub no tev noj zoo li nej pom no thiab. Ub, yus ntu no mas fab kawg li. Pob kws los tsis tau daj thiab fab kawg li. Ub, sij hawm no ces tej nroj no yuav tuag mus thiab lauj. Lub sij hawm ntuj qhuav los txog lawm ces tej no tuag mus. Ub, yog pob kws no tseem me me aiv tsis muaj pob thiab los nas tseem muab tho noj zoo li nej pom no thiab. Nyob ze mas tuaj muab nws cuab, cuab cov nas ntawm no mas kib noj mas qab kawg. Tej zaum yog nas, tej zaum yog nas txaij, nas ntsooj, nas tsuag twm thiab. Pob kws no tseem ntsuab ntsuab, no muab cov tseem ntsuab ntsuab li na. Ub, lub sij hawm no ces tshav kub kawg li lauj. Tshav kub kawg li. Phab xyuas tej pob kws no xwb los txog siav loj loj thiab na. Sab kawg li. Tshav kub kawg li ub. Tshav kub kawg li, nce saum kev xwb. Kev nyob puag saum no, kev nyob puag saum no. Ntxhab li. Ub yus, tshav kub kawg li ub yus. Ub yus, qiv taub dej rau ntawm no thiab. Tej zaum ib pliag mam haus. Qiv dej kawg li. Ua puag tom no los, ua puag hauv no, los zaj ntawm no los hauv no los, tshav kub kub li, mas thaij tsis zoo thiab. Ub, ib zaug no mas tshav kub tshaj plaws, ib zaug no tej zaum yog 11 moos na, 11 moos tshav kub heev li na. Ub, yuav txog ntua kev ntag lawm. Tag kev nyob ntawm no, tag kev nyob ntawm no, saum no ne ces yog Nyab Laj qos ntoo na, Nyab Laj teb qos ntoo nyob saum no thiab. Hauv no ces yog kuv cog ib co pob kws thiab cog ib co qos ntoo rau hauv no. Tsis mus saib tom no seb, tom no ib ntus tom no puas muaj vawg li. Ntus tom no ces thaum ntej tsis cog pob kws, nthua vawg ces muaj qhov txooj vawg ces tsis cog pob kws no ces mus saib saib puas muaj vawg na. Ub, ntu no ces kev nplooj vawg zeeg tas na, ces ntu no muaj ib nyuag muaj vawg ntsis na. Ub yus, tshav kub kawg li, tsis muaj tej txooj tsawb no mas, ub, tsis muaj chaw nkaum tshav li, tej txooj tsawb no ntxoov tas na. Txooj tsawb no ntxoov ntxoo li, nkaum ntxoo ntawm no tiag. Ntu no ces muaj muaj vawg na, ntu no ces muaj muaj vawg ntawm puag hauv tej no lawm. Los ntu rov qab hauv no ces yog ntu cog pob kws, cog ib co pob kws nyob rau hauv no lawm hab. Los ntu no ne ces cog vawg, cov vawg ntawm no ne ces qhia rau peb paub tias yog peb cog coj los mus muag nyiaj thiab na, peb cog coj los muag ib kiv no ces thaum no yog yuav nyoos li no ces rho mus nyoos ces ib kiv tej zaum yog li peb nyiaj Nyab Laj no ces yog ib kiv 1079 thiab 2000 rov los na. Ces yog ib ciab ne ces ib ciab vawg ntoo nyoos no ces pauv tsis tau tau ib pob mij toob na, mij toob ces ib pob yog 2500 lawm thiab. Cov vawg no ces tuaj luaj xub tas ces zoo zoo ntsuab xiab li nej pom no lawm. Tab sis los los nag, thaum cog tas no ces los los nag ces tuaj tsis zoo na. Los muaj ib phab, Nyab Laj muaj ib phab nyob rau puag tim no no ces kuj tuaj zoo heev li thiab, lawv muab, lawv tuaj luaj xub tas na, phab no no na. Phab no no ces lawv luaj xub tag lawm. Phab no ces lawv luaj xub tas, luaj xub tas tuag daj rhuv li nej pom no lawm. Ces lawv cog vawg puag hauv cov tsaub no tuaj puag nram no tuaj puag pem roob pem no lawm. Lawv cog vawg ntau heev li. Deb deb li ces rub los xwb ces tsis tshua zoo nkauj heev na. Deb li puag tid lawm. Sij hawm no ces tshav kub kub ntxoov ntxoo zog no ces cua tuaj laj ntxiag nplooj vawg ntoo ntawm no ces lam txias laj ntxiag rau kuv tau lam cuav ib me ntsis, puag ta mas sov tas tas li. Yog tsis muaj txooj tsawb ntawm no, tsis muaj txooj tsawb ntawm no roos kuv thiab no ces ntshe pom qab nkaum chav twg na ib tsoom phooj ywg na. Ib tsoom phooj ywg na, yog li ntawd kuv coj peb los mus saib kuv cov vawg ntoo thiab kuv cov pob kws nyob rau ntawm hav teb ntawm no los xaus li no lawm xwb. Yog hais tias nej pom kuv zaj video lawm no ces thov nej pab saib thiab pab đăng ký rau kuv lwm niaj lwm zaus, yog kuv tso lwm zaj no ces nej thiaj yuav pom ntxiv na. Txawm yog hais tias kuv thaij tsis tau zoo los thov nej ho pab qhia kuv thiab na. Kuv ces ua li hais os, tsis muaj xov tooj zoo thaij thiab no ces thaij lam thaij zoo li nej pom no xwb na. Yog li ntawd coj peb los mus saib li no xwb, peb mam li sib ntsib rau lwm zaj video ntxiv na, sawv daws nyob zoo na.